Юлан утҫӑсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Кубокӗшӗн ӑмӑртма хатӗрленеҫҫӗ. Унта пирӗн республикӑри пысӑк хисепе тивӗҫнӗ утсем Зов предков, Марс победитель, Экватор, Челленджер, Горностай тата ыттисем хутшӑнӗҫ. Паян вӗсем шӑпах миҫемӗш ретре тата хӑш йӗр ҫинче чупассине шӑпа ярса онлайн мелӗпе палӑртрӗҫ. Лашасен чупӑвне Раҫҫейӗн ҫичӗ регионӗнчен 50 юрттӑпа чупакан лаша вӗсемпе пӗрле 35 юланутҫӑ хутшӑнӗҫ. Шӑпа яракансен шутӗнче Николай Пыркин та пулчӗ. Ӑмӑртура вӑл Марс тусӗпе пӗрремӗш ретри пиллӗкмӗш йӗрке тупӑшӗ. Питӗ вӑйлӑ наездниксем килеҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, камӑн пӗрремӗш рядран лекнӗ лашасен, эп шутланӑ тӑрӑх, ҫавӑнпа та вӗсен все равно лайӑх. Лайӑх мӗнле каламалла, стартовать тӑваҫҫӗ, лайӑх финишировать тума вӗсене удобнӑрах тетпӗр ӗнтӗ. А иккӗмӗш рядран мала тухма все равно кансӗртерех. Ҫавӑнпа та мӗн каласа хурас килет, пирӗн чупакан дорожка питӗ хӗсӗк, хӗсӗк пулнӑ май иртсе кайма кансӗртерех. Ӑмӑртура ҫӗнтерекенсене парнесемпе хавхалантарма 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кунӗнче пирӗн юртӑпа чупакан рысаксен ӑмӑртӑвӗ иртет. Пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаевӑн кубокӗ ячӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта конно-спортивнӑй школӑра тетпӗр ӗнтӗ. Пурне те чӗнетпӗр унта. Ку пӗрремӗш ҫул иртет. Ҫавӑнпа куракансен шучӗ 10,000 ҫынна яхӑн пулмалла тесе шутлатпӑр. Пурин те пӗрле хатӗрленсе, халь пирӗн вӑхӑт пур кӑшт, хатӗрленме, лашасене хатӗрлеме. Лаша спорчӗ аталанни савӑнтарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн иртекен юланутҫӑсем ӑмӑртакан лапама куракансене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Николай Скворцов.